For today's video mga idol, yaon naman kita digdi sa Bongga Church. Uyug-uyugon mo baga iyan. Hilingan ni doon mga pormada na manikula. Isus ko doy, pangbugtian na naman. Takasal ngunyang kay Junel and Angel. Uya na nga ni baga. Nagparaso-paso na tabi dyan. Uya na si Bayaw ha. Kasi Mang Biron, kasi pang ambo. Kudoy. Mga pormada naman ni Bayaw. Uya naman tabi sa mga padrino, buda, madrina. Ay kudoy, pasiguruhon tabi ang pagugum. Dahil nagatabi paglingawan, tayan tabi, kaipuhan. Dakulon man tabi dyan mga idol ang nakisumaro sa kasal ni Bayaw. Ayan, ni Junel and ni Angel. Uyug-uyugon mo baga iyan. Naging bayawong ko hindi mga idol si Junel, taan sa kuyang agom. Tugang tabi ini. Siyempre, yan na tabi ang pangmalakasan na padrino ni Idol. Likudoy. Uyang pa. Hisaus kudoy ng mga formada at mga 20,000 kay ne. Sure ball. Yan naman tabi mga idol sa mga abay. Kudoy, sa mga guwapo asin magagayon na mga abay. Uyug-uyugon mo baga iyan. Kaysa daw kay nan sunod na kasalon sa mga abay na ni Buda. Mga kisumaro. Tangaling mamantikaan naman. Angudoy Nikula. Uyug-uyugon mo iyan. Magayon ng patan sa indang mga bado. Kudoy, siyempre. Taray madyampida ang sandal. Malakasalan. Diyan kayo ni mga idol sigurado tabi ang burugtian. Masabay tabi si Kuya Col. Buda si Ate Jube. Alas 11 sarado. Kudoy. Digdi ni mga idol sa Bongga Church baka kay Albay. Yan nga din sa kuyang mato ang aki mga idol. Si John Benedict. Seryosoon si Nunoy. Dahil pangaya ko pa na mahaw. Uyug-uyugon mo baga iyan. Yan naman tabi sa mga bulilita dyan na talagang poging-pogi at mga beautiful talaga. Uyug-uyugon mo baga iyan. Mga Nunoy, magtaradong tabi. Dahil mag-araw kikula na nagkikinapay. Ni naman tabi sumagurang ni Angel. Uyug-uyugon mo ya. Pirmi ko tabi yung kainom-inuman. Sabi nga ni kainin ni Kuya, dali-dali nga yung Angel. Masabay man nga kayo pagbugte. Uyug-uyugon mo baga iyan. Masabay man si Kuya. Ata na baga. Ayun na nga nang bigla sabi. Dakul tabi ang makikisabay. Pagbugti at yan. Supa na. Huli na tabi ang sa tuyang magayunon na si Angel. Kaiban sa iyang mama at papa. Uyug-uyugon mo yan. Jesus ko daw. Iyon na nga nabigay sabi kayo ni Kuya na atyan nga yakula. Sigurado man ngayang masabay ako sa pagbugte. Kaya niya ako dahil man ako mapaw dyan. Kung kamunya ko masabay, si Kula talagang mabugti man. Hasta nga ni Huya na buminisa na si Bayaw. Tanganing kwao na tabi, hagado na. Si Angel, uyug-uyugon mo baga yan. Huya na. So mga ninong man tabi huruyan, buda mga madrina, pasigurohon tabi. Supaipit, napiga apod, kudoy, danangan paglingawan tabi. Iyan tabi ang pigapod na pampabuinas. Hasta nga to make the story short, digdi po ginanap. So, karaunan sa San Roque malilipot Albay. Uyug-uyugon mo baga yan na. Basta karaunan. Nag-iimat-imat tabi ang mata ni Kula. Siyempre, salamat man tabi sa gabos ng mga nagtarabang. Si Agum ganihain nga tabi supinggan. Tamakakana. Inya ko agawang diskartina. Tagrabe ang kaunon. Nagsupak sa kaunon. At nga din sa mga tiyong ko nagpaturuwal-tuwal. Uyug-uyugon mo ba yan? Taud-taud na nga kayo makakan. Nagpatuwal-tuwal na. Uyug-uyugon mo ba yan na? Shout out sa gabos ng mga nagtarabang. Sa mga naparagal, uyug-uyugon mo. Siyempre pagkasalang, gay po ang talagang mga tabang. So, dakulang salamat sa gabos sa mga nagtarabang sa kasal ni Angel at ni
Junel, uyug-uyugon mo, dakulong tabi sa tawo, siyempre, takasalang. Alangan man tabi na tuloy-tuloy yung tawan niya, dyan. Uyug-uyug. Shoutout man sa gabos ng mga taga San Roque, Malilipot Albay. Lalo na ho yan tabi sa mga barangay pulista dyan. Mga followers naman pala niyan. Uyug-uyugon mo bagayan. Swapot sa kuya, kung nakabugti na ko na. Ikudo niya, kumasabay ako sa kinasal. Karao na tabi ka mo gabos. Ta si Kula, nagbibidyo-bidyo ngo na. Yugo. Tatawad-tawad tabi, mapatuwal-tuwal man kami dyan. Ay, siyempre, shoutout sa Indo, grabe talagang tao. Kasalan na, piyestahan pa, uyug-uyugon mo yan. Shoutout sa Indo ka, boss. Talagang bilog ang suporta kay Angel at Junel. So, dakulo na pagkaon talaga. Pati tabi sa mga nagpatruwal-tuwal, huyan pa, uyug-uyugon mo bagayan ha. Sikula niya ako taon-taon, mahampang niya ako sa Indo. Kudoy. Huyan si Tio Ulando. At tagayan mo na nga kaya kula. Niya ako taon-taon na niya ako Tio Ulando. Kamunang una tabi dyan. Hasta nga huyan namang giraraya ka. Nalawas manggiraray sa patuwal-tuwal ni Kula. Uyug-uyugon mo sa mga padrino. Mula sa ama ni Angel. Kainuman ko na dyan. Shoutout sa Indo. And syempre, congratulations once again sa ating newlywed. And shoutout sa mga tiya, lula, pinsan, tadyan. So shoutout sa Indo ka, boss. Syempre, anhagad ta sa magagum na ini ay patalubuon ang sa indang pagkamot asin magtabangan habang buhay. More bugti, sabi ni Mr. Bugti. Dahil bugti is life. Congratulations, Junel and Angel.